Kilkamised, otsesed ähvardused, üleskutsed dialoogile ja rahule ning isegi PR-trikk, mis oli suunatud Donald Trumpile. Ukraina presidendi Volodymyr Zelenski avalik kiri Venemaa diktaatorile Vladimir Putinile sai üheks peamiseks sündmuseks mitte ainult Ukraina, vaid ka maailma meediaruumis. Mitu lääne väljaannet avaldas selle täielikult, teised pühendasid sellele artikleid, milles püüdsid hinnata Ukraina presidendi sammu. Kremli on sellele kirjale juba vastanud ning Washingtonis teatas Ameerika Ühendriikide president Donald Trump, et ta tervitab igat Vladimir Putini ja Volodymyr Zelenski kohtumist. Ja just selles saates arutame koos teiega, kuidas Zelenski pöördumisele reageeriti Moskvas, Washingtonis ja maailma meedias. Ja mis kõige tähtsam, arutame. Kas see kiri üldse mõjutab sõja lõpetamist ja miks Zelenski selle tegelikult avaldas? Minu nimi on Aleksei Petši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame, palun tellige kanal, pange videole like, kirjutage oma kommentaar ja liituge minu Telegrami kanaliga Petši News. Link sellele on selle video kirjelduses. Niisiis meenutan väga lühidalt, et Volodymyr Zelenski avaldas eelmisel päeval Ukraina presidendi kantselei veebilehel avaliku kirja Vladimir Putinile, milles ta väitis, et Ukraina suudab Venemaa jaoks sõja hinda järsult tõsta. Ja kutsus Putinit üles isiklikule kohtumisele, et lõpetada sõjategevus. Ta ütles, määrame selgelt aja ja koha, tuleme ja kohtume. See on otse, teate, mulle tundub, et Zelenski üritas rääkida Peterburi kopnikute keeles, kus Putin ise pärit on, ja ütles, selgelt, lepime kohtumise kokku, aeg ja koht. Kohtume, lepime kokku või kardad jälle. Hetkel, kui Ukraina presidendi ametlikul veebilehel ilmus see dokument, Vladimir Putin rääkis ajakirjanikega Peterburi rahvusvahelisel majandusfoorumil ja kommenteeris Kiievi rünnakuid Peterburile ning Moskva poolt Orešniku rakettide kasutamist. Oma avalikus kirjas väidab Zelenski, et sõda toob Venemaale järjest rohkem negatiivset. Ta märgib, et Venemaa elanikele ei meeldi Ukraina droonid ja raketid, bensiinipuudus, pidevad keelud ning kavatsus korraldada uus mobilisatsioon. Lõpuks kutsus Zelenski avalikult Putinit üles hoolitsema omaenda turvalisuse eest, sest Ukraina droonid võivad jõuda ka temani isiklikult. Üldiselt esitasin ma eile sellel YouTube'i kanalil eraldi saatest täieliku tsiteeringu Volodymyr Zelenski avalikust kirjast ja selle pöördumise analüüsi. Kindlasti vaadake seda. Ja juba täna anti Venemaa diktaatorile Vladimir Putinile teada Ukraina presidendi Volodymyr Zelenski avalikust kirjast. Sellest teatas pressiteenistus. Kremli pressiesindaja Dmitri Peskov ning Peskov lisas, et Venemaal ei ole Ukrainaga ametlikke suhtluskanaleid. Muude üksikasjade, eriti Vladimir Putini reaktsiooni sellele kirjale kommenteerimisest keeldus Peskov. Eraldi märkis Peskov, et Kreml loodab väidetavalt läbirääkimisprotsessi taastamisele Ukraina konflikti lahendamiseks. See kõlab väga kummaliselt. Sulle öeldakse otse, lepime kokku, ütle aeg ja koht täpselt välja. Peskov hakkab kõrvale hiilima ja ütleb, me loodame, et läbirääkimised taastuvad, bla. Samal ajal ei täpsustanud ta, millist läbirääkimiste formaati Venemaa üldse toetab. Samuti teatas Putini pressiesindaja, et Valge Maja seisukoht Ukraina suhtes on ühtaegu järjekindel ja vastuoluline. Üldiselt otsustas ta minna teisele teemale. Järgneb tema tsitaat. See on järjekindel selles mõttes, mida hiljuti ütles välisminister Marco Rubio, kes ütles, me üldiselt toetame muidugi ainult ühte poolt, see on Ukraina, ja me tarnime sinna ka relvi ja nii edasi. See toimub järjekindlalt. See tähendab, et see on tõesti sõda, mis oli Bideni sõda. Tegelikult on Biden kaudselt seotud. Lähiajal ei ole plaanis Putini ja USA presidendi Donald Trumpi kohtumist. Nagu te aru saite, Putini leeris otsustati vaikida ja mitte eriti reageerida Zelenski kirjale. Välja arvatud mantrat korrates, et Zelenski võib Moskvasse tulla. USA president Donald Trump on samuti juba rõhutanud ja kommenteerinud Zelenski kirja. Eelkõige toetas Trump 2 riigi juhtide isikliku kohtumise ideed ja lisas, et nende kohtumise võimaluste arutamine teeb talle väga rõõmu. Tsitaat. Oleks suurepärane, kui Zelenski ja Putin kohtuksid läbirääkimisteks. Ma arvan, et nad mõlemad on väga head inimesed. Ja siis Trump, murdus ning hakkas jälle kordama, et ilma Ameerika abita, mille ta mingil põhjusel endale omistas, poleks Ukraina suutnud siiani vastu pidada.
ja lõpuks teatas USA president: ma ootan Ukrainalt ja Venemaalt vastastikuseid kompromisse konflikti lahendamiseks ning ütles, et kui see juhtub, on see tema isiklik teene. Edasi tsitaat. Need järeleandmised pakkusin välja mina. Ja teate, me oleme selle nimel kõvasti vaeva näinud. Ma tahan, et mõlemad pooled teeksid teatud järeleandmisi ja ma arvan, et nad teevad seda. Samal ajal sai Ukraina presidendi Volodymyr Zelenski avalik kiri Venemaa diktaatorile Vladimir Putinile üheks peamiseks sündmuseks mitte ainult Ukraina meediaruumis, vaid ka maailma meediaruumis. Ja toon teile veel mõned näited. Näiteks märkis Ameerika agentuur Associated Press, et kiri sisaldab ulatuslikku kriitikat kogu Vladimir Putini 26-aastase valitsemise kohta ja osutab Vene diktaatori haprale positsioonile. Väljaande ajakirjanike arvates püüab Zelenski ilmselgelt kasutada ära Ukraina relvajõudude praegust ülekaalu rindel, et käivitada tõeline diplomaatiline protsess. Ajaleht New York Times avaldas artikli pealkirjaga Zelenski ühendab kirjas Putinile pilked ja ettepanekud rahuläbirääkimisteks. Ja siin märgivad artikli autorid, et Putinile viidati sõjalistele ebaõnnestumistele, inflatsioonile ja Venemaa sõltuvusele Hiinast. Samal ajal oletavad ajakirjanikud, et kirja teine, vähem ilmne adressaat oli Donald Trump, kuna tekstis sisaldub varjatud etteheide USA presidendile. Selle põhjuseks olid tema eelmise aasta eraldi läbirääkimised Putiniga Alaskal. Briti avalik-õigusliku ringhäälingu BBC ajakirjanikud leiavad, et kirja toon oli jultunud, isegi pilkav, kuna see juhtis otseselt tähelepanu hiljutistele rünnakutele Venemaa territooriumil. Prantsuse ajaleht Le Monde hindas Zelenski kirja kui katset Venemaad tagasi tuua laua taha. Saksa nädalaleht Die Zeit kirjutab, et Zelenski kiri sisaldab kohati ähvardavat alatooni. Teate, ma peatun pikemalt New York Timesi reaktsioonil, see jäi mulle kõige rohkem silma. Väljaanne kirjutab, et Zelenski kiri Vladimir Putinile näeb osaliselt välja nagu PR-trikk ja ilmselt oli see suunatud Donald Trumpi tähelepanu äratamiseks. Eelkõige sisaldab dokument algatust dialoogi taastamiseks. Samas viitata Moskva sõjalistele ebaõnnestumistele, inflatsioonile, Venemaa sõltuvusele Hiinast, mainib Vladimir Putini vanust, kritiseerib seda Vladimir Putinit ja nii edasi. Nagu New York Times kirjutab, kui Ukraina tahab dialoogi, ei oleks ta justkui pidanud nii väljenduma kiilaka, haisva kääbuse Vladimir Putini kohta. Edasi tuleb tsitaat. Samal ajal ei ole selge, kas see pöördumine oli katse alustada läbirääkimisi või viis diskrediteerida võimalikku läbirääkimiste partnerit. Kiri näis vähemalt osaliselt olevat infokäik, mis rõhutas Ukraina kaugmaa rünnakuid Sankt-Peterburgile, millel oli nii majanduslik kui ka psühholoogiline mõju. Pole selge, mida täpselt võib Volodymyr Zelenski sellest surve ja rahu pakkumise kombinatsioonist saada. Üldiselt, sõbrad, panen siia 3 punkti. Palun kirjutage kommentaaridesse, mida teie arvate, miks Volodymyr Zelenski selle avaliku kirja kirjutas Vladimir Putinile, mida ta selle kirjaga öelda tahtis ja millised võivad olla selle kirja tagajärjed, kui neid üldse tuleb. Tellige kanal, pange videole like ja ärge unustage vajutada kellukesele. Lisaks, kui soovite toetada selle YouTube'i kanali tööd, saate seda teha tehes mis tahes annetuse selle videokirjelduses olevate linkide ja makseandmete kaudu või kasutades teie ekraanil olevat QR-koodi. See on kõik. Hoolitsege enda eest, kõike head!